Npaj hnav khaub ncaws na, hnav khaub ncaws yuav mus ua si na. Cov hluas nkauj, hluas nkauj. Ob tug pem ntawd yog nkauj Hmoob Meskas na. Nkauj Hmoob Meskas. Cov no nkauj Hmoob Meskas na, zoo nkauj tshaj plaws na. Lawv npaj mus thaij duab ua si os. Nkauj Hmoob Meskas. Nkawd los yog ob yim nkaus na. Me ntxhais, neb yog Hmoob dab tsi os me ntxhais? Hmoob Vwj los? Hmoob Vwj ua Paj Zoo na. Peb caug xauv pab. Ob tug tom ob sab yog nkauj Hmoob Meskas. Ob, peb, 11, 12, 13, One, two, three. Kiab na. Tib co zoo nkauj xwb. Ob tug tom ntug yog nkauj Hmoob Meskas. Tshav kub tag zog tsis tshua zoo nkauj heev. Tsib viv ncaus na. Cov ntxhais pab ces tus no yog nkawd tus tub. Pab ntxhais los txog ntawd thiab. Cov no ces yog tib co nus muag xwb na. Lawv yog nus muag xwb. Lawv cov nus muag yog npaj, lawv cov nus muag yog mus thaij duab ua ke na. Muaj peb tug los tim ub los ib co nyob sab tim no. Mus thaij duab ua ke thiaj tau saib. Ib tug yog tus no, tus los tim ub los. Ib tug tub tus no. Ib tug tub ho ob tug ntxhais yog ob tug pas tag. Ib tug ntxhais yog tus no thiab, ib nus muag thiab. Tag nrho cov tim no yog nus muag du lug na, ob plaub rau yim cuaj leeg na. Tsam no ces lawv rov qab mus pov khaub ncaws, pov cov khaub ncaws Hmoob tiab no tuaj thaij duab dua na. Tus ntawm no yog ntxhais Hmoob, Hmoob los tim ub los thiab. Peb xwb los nyob kawg na. Kov tiab me ntsis los tau ib koj kov tiab. Cas. Sawv daws sib tw thaij duab na. Ob tug no yog ob tug ntxhais lawv tau ub na.